اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Dan taharah yang kedua itu menyucikan anggota yang tujuh itu, mata dan telinga dan lidah, dan perut dan faraj dan tangan dan kaki daripada segala maksiat yang zahir. Nyan suci yang kedua. Suci yang kedua, itanyoe tapeugleh anggota tujoh. Teuh anggota tujoh, mata teuh, telinga, lidah, pruet, keumaluan, jaroe, aki, beubèk rôh lam maksiat zahir. Nyan berarti ka tasuci tanyoe anggota tujoh bèk rôh lam maksiat zahir. Karena tiep-tiep anggota nyan mandum na peuranan untuk dosa. Mata dosa gara-gara jingok. Hah? Punyueng gara-gara deungoe ata hana gèt. Jaroe, aki, meunan cit. Maka tausahakan itanyoe tapeugleh droe bak anggota tujoh nyoe beubèk rôh dalam maksiat. Hana rôh lam maksiat, nyan ka teumasok taharah, peugleh droe. Peue tapeugleh anggota teuh? Ha, anggota tujoh. Ya? Ya. Mungkin nuraka buah tujoh boh beugöt. Karena itanyoe tatamong nuraka ngon tujoh boh anggota teuh seubab. Na ngon jaroe, na ngon mata, na ngon gaki. Ya? Ha. Dan daripada segala dosa, supaya meuleupaskan daripada siksa, itanyoe anggota tujoh nyan tapeugleh, bèk rôh lam maksiat, bèk rôh lam dosa. Keupeue? Supaya itanyoe ngon leupas daripada siksaan. Karena meunyo hana gleh anggota tujoh nibak dosa, nyan itanyoe hana teuleupas geutanyoe bak uroe akhirat ngon azeub. Nah, maka geupeugleh. Ya. Dan daripada sesuatu yang, apa? Dan daripada sesuatu yang mempasekkan. Dan meunan cit ubena anggota nyang tujoh tapeugleh geutanyoe bèk jeuet keu pasék teuh. Karena jeuet keu pasék geutanyoe geupeugah lam, peue kheun lam kitab fiqah. Gara-gara dosa rayeuk, meukeukal dosa ubit, dan tapeubuet nyang rhot murah. Makna tapeugleh, nyang keu tapiôh ata nyan, nyang keu kheun taharah. Taharah bak tuboh teuh, bak anggota tujoh. Nya. Ya. Dan supaya jadi adil. Keupeue lé tanyoe tapeugadôh sifeuet nyang jeuet keu pasék? Ngat jeuet keu adé. Watèe ka jeuet keu adé, nyan teuleupas nibak dosa. Dan lam donya, di mana ada geupeureulèe geubutuhkan ureueng adé, ka sép syarat tanyoe. Wali beuadé. Cara beuadé, tapeugleh nibak dosa. Saksi dalam pernikahan, nyoe pun beuadé. Cara beuadé, nyang keu tapeusuci droe teuh, anggota nibak nyang geupeugah bunoe. Ha. Ha. Nyan taharah nyang keudua.